Chasal sanja jorao Melagor Kolomkhet amchaini Sojol Chomoni lamao manjakha masa chibuk musle. Lama cross khlaina naimani jorao a chibuk musle nugwi romwi narwklaikha amchaini lukurok. Chibuk musle manjakmani koktwma mankheno bono nainani bagwi Sojol Chomoni kuthumlaikha amchaini kwbangma lukurok. Paithago a chibuk musileno Melagor bolong bedekni adongrokni thani yapharwi rwkha amchaini lukurok. হ্যাঁ? এটা সাপ রাস্তা দিয়ে মানুষ যেতে গিয়ে দেখে চিল্লাপাল্লা লাগাইছে, তারপর এটা ডেফাত নামছে, ডেফাত থেকে ধরে বস্তাত পুরাইছি। কোন জায়গাতে ধরছে? এই তো কলমক্ষেত সজল চৌমুহনী। এটা কি ডেফাত ধরছে না রাস্তাত ধরছে? রাস্তাত আছিল, রাস্তার থেকে পরে ডেফাত নামছে, ডেফাত ধরছে। আপনি একা ধরছেন? একা ধরছি। এখন এটারে কার হাতে হ্যান্ড ওভার করতেছে? এটা ফরেস্টারের হাতে হ্যান্ড ওভার করতেছে। ফরেস্টার হাতে? ফরেস্টারের হাতে। কয় কেজি? ওজন কত কেজি হইব? 5-6 কেজি। লম্বাটা? লম্বাটা 6-7 হাত হইব। Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokaro tongnai Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.